Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan pengajian kita pada malam yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah memberkati pengajian ini dan menjadikannya sebab pengampunan bagi dosa-dosa kita. Dan Allah mengabulkan segala hajat dan pelihara kita daripada segala bala, daripada segala bencana dan segala adab di dunia dan akhirah. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita pembukaan-pembukaan yang baik, yang mana kita diberikan kefahaman dalam agama, dan Allah matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab Da'watul Tamah, kita masih berada di dalam fasal berkenaan dengan ancaman yakni agama Islam berkenaan dengan riba. Dan minggu lepas kita membicarakan beberapa perkara yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Haddad. Daripadanya adalah mereka-mereka yakni yang menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah, ataupun yakni mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mencari hilah yakni untuk menghalalkan sesuatu yang diharamkan yakni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah ini kita akan meneruskan daripada mana yang kita berhenti. Dan sekarang ini kita masih yakni berada yakni pada muka surat 153. Maka penulis ini mengatakan si pembuat. Si pembuat hilah ini pada menghalalkan riba yang diharamkan Allah Ta'ala berupa nazar ataupun ikrar. Ini berkenaan dengan nazar dan ikrar. Ini adalah daripada perkara yang kita mempelajarinya dalam fiqh ini muamalat. Yang ini nazar ini, seseorang itu yakni bernazar kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan sesuatu yakni perbuatan yang dia mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikrar ini maksudnya adalah pengakuan. Maka di sini yakni beliau mengatakan ada sebahagian orang yakni dia membuat ini hilah pada menghalalkan riba dengan melakukan ini nazar ataupun melakukan ikrar, padahal dia mengetahui dalam hatinya bahawa dia tidak meniatkan nazar ataupun ikrar itu melainkan untuk membolehkan pemindahan wang ataupun harta benda yang ada zahirnya sahaja kepada sesiapa yang tidak mengetahui asal usulnya daripada para manusia. Maka dengan berbuat begitu sebenarnya dia telah terpedaya dan menipu Allah Subhanahu wa taala. Ini semua adalah daripada makna kita mengatakan hilah, yang mana seseorang itu dia mahu yakni menghalalkan sesuatu ataupun dia mahu memakan harta misalnya orang lain, maka dia menggunakan agama untuk menghalalkan perbuatannya yang merupakan yakni maksiat yakni pada hakikatnya. Maka dia menyangkakan yakni dia menipu yakni Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui. Dan kita lihat dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala apabila menifatkan golongan munafikin, Allah mengatakan yukhadi'una Allah walladzina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Yani mereka cuba nak menipu Allah dan Rasulnya, dan mereka tidak menipu yakni sesiapa kecuali diri mereka sendiri, iaitu Allah Subhanahu wa taala yakni akan membalas segala yakni tipu daya yang dilakukan yakni oleh manusia. Dan Allah Maha mengetahui segala apa yang dilakukan oleh manusia. Tidak ada perkara yang dapat sembunyi daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dia yang mengetahui yakni segala-galanya sebelum dia menciptakan manusia, dan apabila dia menciptakan, dan setelahnya yakni dia memusnahkan segala-galanya yakni akan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tiada siapa pun akan tersembunyi daripadanya baik di bumi maupun di langit. Begitu pula orang yang menulis nazar ataupun ikrar itu bagi pihak orang yang hendak menipu itu, dan juga mereka yang menyaksikan penulisan itu, sama ada mereka mengetahui hakikat nazar ataupun ikrar itu, atau mereka hanya menyangka baik apa yang dimaksudkan oleh siapa yang membuat nazar ataupun ikrar itu dengan bukti dan keterangan daripadanya.
semua mereka adalah berkongsi dosa dalam kebatilan dan keterpedayaan. Yakni seseorang ini dia menggunakan hilah dengan merupakan yakni nazar ini atas melakukan ini sesuatu, akan tetapi dia melakukan dengan memakan riba. Begitu juga yakni dia melakukan yakni ikrar atas yakni sesuatu perkara untuk yakni mengambil daripada harta orang lain dan sebagainya. Maka mereka-mereka yang membantu orang yang melakukan maksiat akan berkongsi yakni dosa sesama seperti orang yang melakukan maksiat ini tersebut. Semua mereka adalah berkongsi dosa dalam kebatilan dan keterpedayaan, yang mana mereka akan mendedahkan diri mereka kepada balasan Allah dan siksanya sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini Al-Imam Al-Haddad dia menerangkan ini kepada kita sekali lagi, ini berkenaan dengan dosa-dosa ini. Dan Allah Maha mengetahui segala-galanya, walaupun ini manusia cuba ini untuk menipu ini orang lain ataupun ini menggunakan agama itu sendiri untuk memutarbelitkan ini hukum ahkam, yang mana mereka dapat melakukan kezaliman ataupun ini melakukan maksiat, dan mungkin ini manusia dapat lepas daripada hukuman yang di dunia ini, akan tetapi mereka tidak akan lepas ini daripada hukuman Allah Subhanahu Wa Taala dan pada hari hisab. Seperti mana Al-Imam Al-Haddad menukilkan ayat dalam Al-Quran yang mana Allah mengatakan wa saya'lamul ladzina zalamu ayyamun qalabin yanqalibun, yakni dan nanti akan mengetahui orang yang aniaya itu ke tempat mana yakni mereka akan yakni ditempatkan. Yakni Allah Subhanahu Wa Taala akan menghisap ini manusia, dan Allah ini akan membalas segala yakni kezaliman dan begitu juga maksiat yang dilakukan oleh manusia. Manusia ini bertanggungjawab ini atas segala apa yang dilakukan olehnya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita di dunia dan selamatkan kita di akhirah, dan memberikan kepada kita keampunan daripada semua jenis ini maksiat zahir dan batin. Selepas itu ini beliau mengatakan pintu-pintu riba. Jadi kita baca lagi sikit insya-Allah sebelum kita masuk ini kepada kitab seterusnya. Beliau mengatakan, kemudian ketahuilah bahawa pintu-pintu riba itu ada banyak sekali, maka bagi setiap peniaga harus mengetahui selok-beloknya. Kalau kita bayangkan zaman Al-Imam Al-Haddad 300 tahun yang lalu, beliau mengatakan pintu-pintu riba ini ada banyak, apalagi ini pada zaman yang kita tinggal yakni hari ini, yang mana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang akhir zaman, yang mana Nabi mengatakan tidak ada manusia yang dapat selamatkan diri mereka daripada riba, walaupun mereka cuba sedaya upaya sekalipun, mereka akan terkena yakni dengan dia punya imbasannya. Ini adalah perkara yakni yang berlaku pada akhir zaman, dan ramai daripada ulama kita mengatakan ini adalah zaman yang mana kita tinggal yakni di dalamnya. Maka wang yang kita menggunakan ini banyak perkara yakni berkait-mengait yakni dengan muamalat yakni riba. Maka ada perkara-perkara yang dimaafkan disebabkan darurat, kalau sekiranya seseorang itu dia tidak ada jalan lain misalan, dan dia tidak ada pilihan dan sebagainya, insya-Allah ini Allah akan yang memaafkan. Cuma kita sebagai orang Islam harus kita mempelajari tentang apa yang dimaksudkan dengan riba dan jenis-jenis riba, dan kita cuba sedaya upaya untuk kita mengelakkan diri kita daripada terjebak dalam musibah ini. Maka beliau mengatakan, kemudian ketahuilah bahawa pintu-pintu riba itu ada banyak sekali, maka bagi setiap peniaga harus mengetahui selok-beloknya. Ini semua balik seperti apa yang kita mengatakan, wajib ini bagi setiap peniaga mempelajari bab muamalat. Bab ini jual beli. Ini juga daripada masalah kita lihat hari ini, tak ramai orang yang mempelajari. Tidak ada orang ini yang banyak mempelajari. Hari ini kita lihat orang semangat berniaga dan sebagainya. Akan tetapi kalau kita menanyakan kepada mereka kitab apa yang mereka belajar misalan, ataupun apa yang mereka telah mempelajari daripada bab jual beli misalan, maka wallahu alam yakni kita akan mendapati ramai sekali yakni orang Islam yang tidak mengetahui yakni tentang hukum ahkam. Dan yang ajibnya, kadang-kadang ada sebagian orang Islam pula bila kita berbual dengannya, dia mengatakan Islam ini hanya 5 perkara. Dia mengatakan Islam hanya 5 perkara sahaja. Yakni 5 perkara maksudnya apa? Rukun Islam yang 5. Jadi ada orang Islam ini dia menyangkakan Islam hanya melakukan 5 perkara. Cuba kita bayangkan. Dia menyangkakan Islam hanya kalimah syahadah, solat 5 waktu, puasa bulan Ramadan, membayar zakat, pergi haji setahun ini sehidup. Itu saja Islam. Maka ini adalah perkara yang masalah.
yakni Islam ini bukan hanya 5 perkara. Rukun Islam ini maksudnya perkara yang penting dalam Islam. Bukan maksudnya Islam ini kesemuanya ada yakni 5 perkara. Tetapi disebabkan kejahilan yang wujud, kita akan mendapati, hatta kita lihat orang yang pergi masjid, misalan, hatta kalau dia pergi masjid 5 kali sehari, dan kita lihat ini pada zahir ini, misalnya ini pakaian Islam dan sebagainya, mungkin dia berfahaman sedemikian. Ini adalah keadaan yang kita hidup ini hari ini. Bahkan kita mengatakan Islam pada tiap-tiap aspek kehidupan ini, bukan saja yang ini lima yang ini rukun Islam. Itu adalah perkara yang penting dalam Islam, tidak ada syak. Kita mengatakan 5 rukun Islam adalah daripada perkara yang ditekankan dalam Islam. Akan tetapi ia bukan yakni Islam ini kesemuanya. Maka Islam adalah agama yang merangkumi jual beli, yang merangkumi kematian, yang merangkumi politik ini dan sebagainya. Kesemua yakni perkara yakni ada hukum ahkam di dalamnya, maka perlu yakni kita memahami yakni perkara ini dengan baik. Dan apa yang biasanya berlaku daripada hal serupa itu, serta cara-cara yang selalu dibuat oleh manusia, dan apa yang tidak jelas baginya, hendaklah dia bertanyakan kepada mereka yang mengetahui daripada golongan ahli ilmu yang takut kepada Allah dan bertakwa kepadanya, bukan ditanyakan ini kepada para ini ulama ini yang su. Jadi di sini juga Imam Al-Haddad mengatakan, kalau sekiranya kita tidak mengetahui, maka penting kita menanyakan kepada mereka yang mengetahui, dan mereka yang mengetahui mesti ada ketakwaan kepada Allah. Sebab kalau menanyakan kepada mereka yang tidak ada takwa ini kepada Allah, maka seperti mana kita mengatakan perkara yang haram pun mereka mengatakan halal, maka itu masalah. Itu juga yakni tidak melepaskan seseorang itu daripada bahaya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita, insya-Allah taala. Jadi insya-Allah ini sekarang ini kita akan masuk ini kepada kitab ini Fathul Mu'in ini, insya-Allah. Jadi dalam kitab Fathul Mu'in minggu lepas kita masih membicarakan tentang bab yakni azan ini dan qamat, dan kita sedang membicarakan tentang minggu lepas ini tentang sunnah-sunnahnya, dan daripada sunnah-sunnahnya ini penulis ini membicarakan ini berkenaan dengan disunatkan yakni kita memalingkan disunatkan kita menghadap kepada kiblat, dan apabila kita mengatakan hayya 'alas salah, kita memalingkan kepada kanan. Hayya 'alal falah, maka kita memalingkan ini kepada kiri, dan yang kita memalingkan adalah muka kita dan bukan badan. Ini badan kita tetap ini menghadap ini kepada kiblat. Dan ini juga kita membicarakan ini berkenaan dengan seseorang apabila dia melakukan azan di tempat yang ada jamaah, supaya dia tidak mengangkat suara, supaya tidak menimbulkan fitnah. Ini semua kita telah membicarakan. Selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan sebutan bagi azan, yakni dia menekankan berkenaan yakni dengan melafazkan ini takbir dengan mengatakan Allahu Akbar, maka kita menzahirkan ini huruf ra, dan begitu juga ini idgham ini pada perkataan ini Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka pentingnya ini daripada adabnya adalah kita mengidghamkannya, yakni kita tidak menyebut Muhammadan Rasulullah, yakni kita mengatakan Muhammadar Rasulullah. Sebab seperti mana kita membicarakan, tasydid ini membawa yakni isbat ini satu huruf, maka tidak melakukan tasydid, maka kita menjatuhkan ini huruf. Dan begitu juga pada huruf ha pada as-salah, yakni bila kita mengatakan hayya 'alas salah, maka ta marbuta kalau kita waqafkan maka dia membawa makna ha dada. Jadi bila kita melafazkan hayya 'alas salah bila ujungnya, maka perlu kita sebut ha dada. Sebab ini daripada kesilapan adalah orang tidak sebut misalan ha. Dia mengatakan hayya 'alas salat, tapi dia tidak ada ha. Ini adalah kesilapan dalam yakni sebutan. Makruh azan dan iqamah bagi orang yang dalam keadaan berhadas, anak kecil dan orang fasik. Ini adalah berkenaan yakni dengan kalau kita nak melakukan azan, disunatkan yakni kita berada dalam keadaan wudu.
disunatkan kita berada dalam keadaan wudu. Kalau tidak ada wudu, maka hukumnya adalah makruh. Begitu juga kita suruh yakni kanak-kanak kecil yakni melaungkan azan. Maka ini juga adalah daripada perbuatan yang makruh, yang ini disebabkan yakni mereka masih kecil dan akal yakni mereka yakni belum dapat membezakan. Dan begitu juga makruh daripada fasik. Ini kalau sekiranya apa kita mengatakan azan ini secara umum, yakni makruh daripada orang yang fasik. Tapi kalau sekiranya dalam segi pekerjaan tidak dibolehkan, yakni tidak dibolehkan Bilal fasik, tidak dibolehkan. Yakni maksudnya kalau dia kerja kat masjid misalnya, ini tidak dibolehkan. Ini yang penulis ini mengatakan wala yasihu nasbuhu. Kita tidak boleh mengambil orang yang fasik, dan definisi bagi fasik adalah orang yang melakukan dosa besar ataupun melakukan dosa kecil dengan berterusan. Yakni mereka-mereka yang tidak diterima penyaksian mereka. Mereka-mereka yang tidak diterima penyaksian mereka. Maka di sini kita mengatakan mereka adalah orang yang fasik, maka tidak dibolehkan mereka menjadi apa kita mengatakan menjadi Bilal. Tetapi kalau sekiranya azan yang umum, makruh hukumnya. Yakni mereka boleh azan, akan tetapi hukumnya adalah makruh. Sebab azan ini kita ada amanah yang atas waktu. Kalau satu orang itu kita tidak dapat percaya kepada dia, mungkin dia melakukan azan sebelum waktu, ataupun dia melakukan azan lambat daripada waktu, maka orang nak melakukan solat mungkin menghadapi masalah ataupun kesilapan dan sebagainya. Tetapi berkenaan dengan imam, hukumnya berbeza. Dibolehkan seorang fasik menjadi imam, tetapi tidak dibolehkan seorang fasik menjadi muazzin. Ini beza ni. Selepas itu, penulis yang mengatakan azan dan iqamah lebih utama daripada menjadi imam salat. Ini yang saya rasa kita berhenti pada minggu yang lepas, dan saya dah membicarakan sedikit tentang perkara ini. Yakni berkenaan dengan azan, iqamah dan menjadi imam, maka azan dan iqamah lebih utama daripada menjadi imam. Maksud lebih utama di sini adalah lebih afdal. Lebih afdal daripada menjadi imam. Maksudnya pahalanya lebih besar daripada pahala menjadi imam. Ini berdasarkan ayat dalam Al-Quranul Karim, seperti mana Aisyah mengatakan, apabila Allah mengatakan waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin, maqalat Aisyah radhiyallahu anha hum al-muadhdhinun. Yang dimaksudkan dengan mereka yang menyeru manusia kepada Allah adalah mereka-mereka yang melaungkan azan. Jadi ini adalah dalil bahawasanya azan dia lebih afdal daripada menjadi imam. Sebab menjadi imam ini kita ada amanah atas makmum. Akan tetapi melaungkan azan, memang kita ada amanah atas menjaga waktu, tetapi dia mengajak manusia kepada salat. Berbeza dengan menjadi imam, kita hanya melakukan salat dan kita diberikan amanah untuk melakukan salat dengan baik, dengan betul, supaya mereka di belakang dapat mengikuti kita. Jadi dia berbeza dengan hukum azan dan iqamah. Dan minggu lepas juga saya membicarakan Nabi SAW tidak melaungkan azan. Ada orang mungkin mengatakan misalnya, tapi Nabi SAW menjadi imam, dia tidak menjadi Bilal. Maka di sini kita harus faham perbezaan di antara Nabi SAW dengan manusia biasa. Kalau Nabi SAW melaungkan azan, maka menjawabnya adalah melakukan salat, menyahut panggilan Nabi SAW adalah wajib, sebab Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk kita mentaatinya. Maka kalau Nabi SAW dia memerintah, sebab azan ini dalam apa kita mengatakan, kita mengajak orang kepada salat, maka ia menjadi wajib. Maka Nabi SAW tidak mahu membebankan umatnya, sebab dia tidak melaungkan azan. Dan kita juga ada hadis-hadis Nabi SAW, seperti mana kita ada hadis yang masyhur berkenaan dengan orang yang melaungkan azan ini pada hari kiamat. Dia akan diberikan tempat yang tinggi, dan dia akan diberikan tempat yang lebih tinggi daripada manusia biasa. Maka ini kemuliaan Allah memberikan kepada mereka-mereka yang melaungkan azan. Pendapat lain yang mengatakan waqila, qila di sini maksudnya pendapat yang lemah ya. Jadi penulis dia menukilkan waqila, ada qaul, ada pendapat yang lemah mengatakan menjadi imam lebih afdal daripada apa kita mengatakan, daripada melakukan azan dan iqamah. Minhuma kembali kepada azan dan iqamah. Tapi ini adalah pendapat yang lemah.
Dalam pada itu dengan tanpa dipermasalahkan lagi bahawa menjadi imam solat itu lebih utama daripada azan ataupun iqamah sahaja. Yang ini dia mengatakan apa kita mengatakan melakukan yakni azan afwan yakni dia mengatakan di sini salah satu yakni daripadanya iaitu daripada azan yakni dan iqamah. Maka kalau dibandingkan yakni dengan imam, ini ada pendapat yakni yang mengatakan yakni menjadi imam itu yakni lebih afdal yakni daripada salah satu yakni daripadanya. Selepas itu yakni penulis yakni mengatakan sunat yakni bagi orang yang mendengar azan. Sekarang kita akan membicarakan yakni berkenaan yakni dengan hukum yakni mendengar azan, dan seperti mana kita biasa kita dengar disunatkan yakni kita menjawab azan. Kalau kita ini mendengar azan yakni misalan dan iqamah, maka disunatkan yakni kita yakni menjawabnya. Tetapi ada syarat yakni dia mengatakan di sini wasunna lisami'ihima, disunatkan yakni bagi orang yakni yang mendengar azan yakni dan iqamah pendengaran yakni yang dapat yakni membezakan yakni huruf-hurufnya. Dia dapat yakni membezakan huruf-hurufnya. Ini maksudnya dia dapat mendengar dan dia dapat membezakan yakni huruf, ini maksudnya dia dapat yakni mendengar sebutan yakni bagi huruf-huruf yakni azan. Maka ini dimaksudkan dia telah mendengar azan. Yakni dia telah yakni mendengar azan. Yakni apa maksud mendengar azan? Yakni maksudnya kita dapat faham dan kita dapat membezakan. Misalan kalau muadzin mengatakan hayya 'alas salah, maka kita dapat mendengar yakni misalan huruf-hurufnya. Ini yang dimaksudkan kita mendengarnya. Maka disunatkan yakni kita yakni menjawabnya. Berbeza kalau sekiranya seseorang itu yakni dia tidak mendengarnya yakni dengan mendengarnya, maka itu adalah hukum yakni yang berbeza. Kama qala syaikhuna akhiran, yakni seperti mana yakni yang disebutkan yakni guru kami. Sebab ini guru ni yakni mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mendengar azan dan dengan terang, yakni hukumnya dia tidak mendengar azan. Yakni misalan kalau dia tidak dapat membezakan huruf-hurufnya, hukumnya adalah dia tidak mendengarnya. Maka apabila dia tidak mendengarnya, maka hukum ini menjawabnya ini juga ini tidak ada. Dan apabila kita mendengar ayyaqula walau ghairu mutawaddi'u au junuban au haidan khilafan lisubuki, yakni disunatkan yakni bagi orang yang tidak ada wudu, orang yang dalam keadaan junub, dan begitu juga wanita dalam keadaan haid. Yakni disunatkan yakni mereka menjawab yakni azan walaupun seseorang itu dia tidak ada wudu ataupun di dalam keadaan yakni junub ini misal, sebab ini menjawab azan ini bukan Al-Quranul Karim. Begitu juga wanita dalam keadaan haid. Tapi di sini penulis ini menukilkan sedikit perbezaan, yaitu yang disebutkan ini oleh al-Imam yakni Subuki, yakni berkenaan dengan yakni dengan menjawab ini azan dan iqamah yakni bagi haid ini dan junub. Au mustanjian fima yadhhar, dan begitu juga bagi orang yang melakukan istinja disunatkan dia menjawab azan dan iqamah. Taib, apa yang dimaksudkan di sini? Yang dimaksudkan dengan orang yang melakukan istinja dengan syarat dia bukan dalam tandas. Yang dimaksudkan di sini adalah seseorang setelah yang dia buang air kecil ataupun buang air besar dan dia nak membasuh kemaluannya, dan bukan di dalam tandas ya. Di dalam tandas tidak dibolehkan. Tapi maksudnya di sini adalah kalau sekiranya dia berada di tanah lapang yang misalan dan dia telah ini buang air kecil dan buang air besar, maka dia sedang yakni membasuh kemaluannya, maka disunatkan yakni dia menjawabnya. Disunatkan yakni baginya yakni untuk menjawabnya. Maka di sini juga ini kita ada khilaf ini di antara yakni para ulama, dan ini disebutkan yakni oleh al-Imam Ad-Damyati. Yakni beliau menukilkan perbezaan yakni ulama berkenaan dengan makruh ini menjawab azan. Pertama sekali pendapat Imam Subuki seperti mana penulis ini mengatakan, yakni bagi orang yang dalam keadaan hadas besar dan haid. Adakah disunatkan bagi orang yang berada dalam hadas besar dan haid menjawab azan? Yakni pendapat yang dipilih adalah disunatkan bagi mereka. Cuma Al-Imam Subuki mengatakan tidak disunatkan yakni bagi mereka.
Dan dia berdalilkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan karihtu an adhkurallaha ta'ala illa ala tahrin. Nabi mengatakan aku tidak suka mengingat kepada Allah dalam keadaan tidak dalam keadaan yakni tidak suci. Tetapi yakni penulis ini mengatakan ada hadis-hadis ini yang lain yang mana diriwayatkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat kepada Allah pada tiap-tiap masa dan keadaan. Pada tiap-tiap masa dan keadaan. Ini maksudnya pada tiap-tiap masa dan keadaan, masa suci dan juga masa yang bukan suci. Dan berkenaan dengan istinja, seperti mana kita mengatakan disunatkan seseorang itu menjawab ini azan dan iqamah dengan syarat dia pertama sekali dia bukan ini dalam tandas. Ini kita kena tulis ya, sebab dalam matan tidak ada ya. Ini disebut juga ini oleh penulis kitab I'anatul Talibin dalam hasyiah kita akan mendapati ini. Dia meletakkan syarat ini pertama sekali adalah berkenaan dengan dia bukan ini dalam tandas. Ini adalah perkara yang pertama. Selepas itu juga dia bukan dalam ini keadaan yang mana najis itu yang ini sedang keluar, ini misalnya ini daripada badannya. Jadi yang dimaksudkan dengan melakukan istinja di sini adalah dia sedang membersihkan yakni kemaluan yakni setelah yakni dia buang air kecil ataupun buang air besar. Jadi apa yang disunatkan di sini adalah disunatkan dia menjawab azan misla qaulihima, yakni bila muazzin mengatakan Allahu akbar, kita disunatkan kita mengata perkara yang sama. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah dan sebagainya. Kecuali pada hayya 'alatain ini juga akan disebut nanti. Begitu juga dengan dengan taswib. Kita ada zikir yang khusus. Bagi hayya 'alas salat kita mengatakan hauqalah, dengan kita mengatakan la haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Tapi dengan syarat dia penulis ini mengatakan illam yal hana lahnan yughayyirul ma'na, dengan syarat orang yakni yang melakukan azan dan iqamah dia tidak melafazkan azan dengan iqamah dengan sebutan yang salah yang mengubahkan makna. Kalau sekiranya dia menyebut azan dan iqamah dengan sebutan yang mengubahkan makna, maka tidak disunatkan kita menjawabnya. Tidak disunatkan yakni kita menjawabnya kalau sekiranya dia melakukan azan dan iqamah dalam keadaan yakni dia mengubahkan makna. Baik, insya-Allah ini kita akan teruskan insya-Allah. Penulis ini mengatakan untuk itu begitu selesai suatu kalimah dalam azan, iqamah dikatakan supaya segera yakni menirukannya seperti itu pula, sekalipun itu dalam tarjih yang dia sendiri yakni tidak yakni mendengarnya. Yakni di sini yakni penulis ini mengatakan seseorang itu yakni dia mendatang fayati bi kulli kalimatin aqiba fararihi minha hatta tarjih wa in lam yasma'hu. Yakni maksudnya seseorang itu yakni dia mendatangkan perkara yang sama ni seperti mana kita mengatakan tadi, muadzin yakni mengatakan azan, kita mendatangkan perkara yakni yang sama. Kita mendatangkan yakni perkara yakni yang sama walaupun dalam tarjih. Yakni apa yang dimaksudkan dengan tarjih adalah tarjih seseorang itu mengucapkan dua kalimah syahadah dengan senyap. Maka disunatkan yakni bagi orang yang mendengarnya juga untuk menjawabnya. Disunatkan yakni bagi orang yakni yang mendengarnya ataupun yakni orang yakni yang tidak yakni mendengar yakni tarjih yakni tersebut, yakni untuk yakni menjawabnya. Jadi kita menjawab ini bagi tiap-tiap kalimah, kecuali seperti mana kita mengatakan dalam hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah yang akan disebutkan nanti. Jadi maka penulis ini mengatakan selepas itu walau sami'a ba'dal adhan ajaba fihi wa fima lam yasma'hu. Kalau sekiranya seseorang itu dia dengar sebahagian daripada adhan, maka dia menjawab yakni sebahagian itu. Yani misalan dia dengar daripada hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, maka dia menjawab la haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'azim, la haula wala quwata illa billahil 'azim. Yani dia menjawab sampai habis.
Dan juga yakni dia menjawab yang awal tadi yang dia tidak dengar. Yani apabila azan ini dah habis, maka dia menjawab ini bahagian yakni yang dia tidak, bahagian yakni yang dia tidak dengar. Jadi kalau sekiranya seorang itu dia dengar separuh daripada azan, maka dia menjawab seperti biasa, dan selepas habis, maka dia menjawab ini bahagian yang dia tidak, bahagian yang dia tidak dengar. Jadi saya harap ini kita boleh faham ini insya-Allah. Taib. Selepas itu yang penulis ini mengatakan, walau tarattabal muadzinuna ajabal kulla walau ba'da salatihi. Ini pula misal ini penulis ini mendatangkan di sini. Kalau sekiranya ada beberapa orang melakukan azan ini, misalan satu orang ini dia tinggal di sebuah tempat, ada 4 masjid. Yani masjid yang pertama azan, lepas tu masjid yang kedua, yang ketiga, mungkin masa mereka berbeza-beza, maka dia menjawab semua yakni. Dia menjawab semua. Yakni masjid yang pertama yang melakukan azan, dia menjawab masjid yang pertama. Mungkin dia lepas tu dia solat. Dia dah habis solat, masjid yang kedua pula ini melakukan azan. Adakah disunatkan baginya yakni untuk menjawab ini masjid yang kedua? Penulis sini mengatakan walau ba'da solat, yakni walaupun lepas solat dia dengar azan, maka disunatkan ini baginya yakni untuk menjawab yakni azan. Dan makruh meninggalkan azan, menjawab azan yang pertama, sebab itu adalah azan yakni yang asal. Maka makruh yakni disebabkan kesunahannya lebih ditekankan. Kesunahan yakni lebih ditekankan sebab azan ini dilaungkan selepas masuknya waktu. Maka setelah masuknya waktu, azan yang pertama ini yang asal. Maka makruh kalau kita tidak menjawabnya. Tetapi berbeza dengan azan yang kedua dan azan yang ketiga. Azan yang kedua dan azan yang ketiga hukumnya yakni berbeza. Kesunahannya tidak ditekankan seperti mana ditekankan ini pada azan yang pertama dan menjawab ini pada azan yakni yang pertama. Ini dalam keadaan ini kita mendengarkan beberapa azan dalam sebuah tempat. Ini kalau kita pergi di negeri di Timur Tengah misalan, di sebahagian kampung-kampung misalan, ada sebahagian tempat dalam satu kampung yang ini, cuba bayangkan ya, ada Allahu alam 60 masjid di dalam satu daerah. Jadi kalau masuknya waktu subuh ke ataupun masuknya waktu Zuhur dan sebagainya, kita dengar azan daripada tiap-tiap yang penjuru. Dengar azan ni daripada tiap-tiap ini penjuru. Mungkin di Singapura ini kita kalau kita tak keluar Singapura, kita tak boleh bayangkan. Tapi bila kita sampai di tempat-tempat seperti itu, baru kita akan faham bagaimana yang ini keadaan dan bagaimana kita lihat masya-Allah dia punya kesannya. Insya-Allah kita teruskan. Wa yaqta'u lil ijabati al-qira'ata wa dzikra wa du'a. Yakni di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia sedang membaca ataupun berzikir ataupun doa, disunatkan dia memotongnya. Ini maksudnya dia berhenti. Berhenti daripada bacaan, berhenti daripada zikir, berhenti daripada doa. Berhenti ini daripada bacaan, berhenti daripada berzikir dan berhenti dari doa. Yang ini mana satu kita kedepankan? Kita kedepankan menjawab adzan. Jadi di sini ada silap dalam terjemah. Kita lihat ini apa yang disebutkan ini di sini. Apa dia mengatakan yang membolehkan tidak menjawab azan. Bukan ini tidak menjawab azan ya, yang membolehkan kita kita mengatakan yang membolehkan yakni kita memotong bacaan doa dan zikir adalah yakni menjawab azan. Ini maksudnya di sini sekarang satu orang yakni sedang baca Al-Quranul Karim. Selepas itu dia dengar azan. Jadi mana lebih afdal? Dia meneruskan bacaan ataupun dia menjawab azan? Di sini penulis ini mengatakan maka disebabkan menjawab azan itu lebih ditekankan, maka disunatkan baginya untuk dia memotong bacaan. Nampak tak? Maksudnya berhenti daripada bacaan, berhenti daripada berzikir, berhenti daripada doa. Jawab azan dulu, lepas tu dia continue balik. Ini yang dimaksud dengan qata' di sini. Jadi kita nak kena betulkan terjemahan ini ya. Boleh kita betulkan, baris ni pun salah. Jadi bagi mereka yang ada kitab, lihat di sini ya, dia mengatakan wa yaqta'u lil ijabati al-qira'ata wa dzikra wa du'a. Jadi dia adalah mansub.
Yakni maksudnya seseorang itu dia memotong bacaan, dia memotong zikir, dia memotong doa. Lil ijabah, yakni untuk menjawab azan. Jadi di sini barisnya yakni ada silap yakni di sini. Jadi kita nak kena betulkan wahai jemaah sekalian. Ha? Boleh kita betulkan insya-Allah. Ini adalah kesilapan yakni yang ketara ya, maksudnya terbalik ya. Maknanya terbalik. Dengan itu nanti kita lihat terjemahan yang sebelumnya ya. Tadi saya baca bahasa Arabnya. Kita lihat ni terjemahannya ni sebelumnya. Apabila azan dilakukan ini berkali-kali oleh beberapa orang, hendaklah kesemuanya itu dijawab sekalipun telah selesai solat. Aywa. Namun makruh bila tidak menjawab azan yang dilakukan paling awal. Ini azan yang pertama. Ini tidak ada masalah. Dalam jawabnya seperti dimaksudkan. Itu tak ada masalah. Jadi kita nak tukar yang ini. InsyaAllah kalau ada soalan nanti boleh tanya. Nanti dalam bahagian ini dekat YouTube-nya, YouTube Seekers Nest punya message ya. Dan penulis ini mengatakan makruh menjawab bagi orang yang sedang bersetubuh. Orang yang sedang melakukan persubuhan makruh menjawab azan, ataupun yang sedang buang air kecil ataupun buang air besar. Makruh baginya untuk menjawab azan. Tadi penulis mengatakan disunatkan walaupun orang yang istinja. Sekarang dia mengatakan makruh bagi orang yang buang air kecil, buang air besar. Ada percanggahan ke tidak ada percanggahan? Tidak ada percanggahan wahai jemaah sekalian. Ada perbezaan di antara orang yang sedang buang air kecil, buang air besar dengan orang sedang melakukan istinja. Apa bezanya? Yang melakukan buang air kecil dan buang air besar, najis sedang keluar daripada badannya. Berbeza dengan istinja. Biasa kita melakukan istinja lepas buang air kecil ataupun semasa buang air kecil. Lepas, betul ke tidak? Tak ada orang melakukan istinja sebelum. Kita melakukan selepas. Jadi ini bezanya di antara melakukan istinja dan buang air kecil ataupun buang air besar. Tadi dia mengatakan melakukan istinja disunatkan dia menjawab azan. Betul ke tidak? Dengan syarat seperti mana tadi kita mengatakan dia bukan dalam tandas, sebab tandas adalah tempat syaitan. Maka kita mengelakkan daripada kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau sekiranya kita di padang pasir misalan, kita berada di padang pasir, seorang dia sudah buang air kecil, dia sudah buang air besar. Dia cuma nak membersihkan dirinya. Ni kita mengatakan disunatkan dia menjawab azan. Tetapi bagi orang yang sedang buang air kecil, buang air besar, maka dia tidak menjawabnya. Makruh hukumnya. Jadi bilakah mereka menjawab azan? Dia mengatakan bal yujibani ba'dal farar, setelah persetubuhan, setelah buang air kecil dan buang air besar, misalnya dia keluar daripada tandas, maka dia jawab walaupun azan dah habis. Nampak tak? Kita masuk masjid misalnya, kita sedang masuk dalam tandas, azan. Jadi kita jangan jawab, kita dalam tandas. Jadi bila kita keluar tandas, azan pun dah habis. Adakah maksudnya kita tak jawab azan? Tidak. Kita jawab azan dan kita jawab sendirilah. Macam mana nak jawab sendiri? Kita bikin azan sendiri. Tapi dengan senyap lah. Kita mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Disunatkan tarjik juga. Jadi tarjik. Ulang kalimah syahadah. Syahadu an la ilaha illallah, syahadu an la ilaha illallah. Syahadu anna Muhammadar Rasulullah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah, syahadu an la ilaha illallah, syahadu an la ilaha illallah. Syahadu anna Muhammadar Rasulullah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Selepas itu, bila hayya ala salah, kita baca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sebab kita mendatangkan doa dan sebagainya. Jadi ini yang dimaksudkan, dia mengatakan bal yujibani ba'dal farar. Setelah habis daripada azan dan iqamah, maka dia menjawabnya. Kamu sallin in karbal faslu. Jadi dia memberikan misal seperti orang yang sedang salat. Kita sedang salat, azan. Kita habis salat, azan pun dah habis. Kalau masanya tak jauh, disunatkan kita menjawabnya. Tapi kalau masanya jauh, misalnya selepas 1 jam, baru kita nak jawab. Ini sudah tidak disunatkan. Jadi syaratnya di sini adalah dia mesti masa yang terdekat. Sekarang kita baca terjemahannya, dia mengatakan makruh menjawab bagi orang yang sedang bersetubuh dan berak ataupun kencing. Namun mereka agar menjawabnya setelah selesai. Sebagaimana pula orang yang sedang salat itu semua jika azan dan iqamah terjadi belum lama berselang. Belum waktu yang lama. Jadi ini tidak ada masalah, yang mudah.
Nampaknya hari ni kita punya scan page dan dekat habis. Sampai akhir muka surat ini. Lepas itu penulis yang ini mengatakan la liman bihammam. Yakni berbeza hukumnya dengan orang dalam hammam. Apa maksud hammam? Hammam berbeza dengan khala'. Ini dalam bahasa Arab kita lihat. Tadi penulis yang ini mengatakan berkenaan dengan istinja, ulama kita mengatakan selagi mana dia tidak berada dalam khala'. Khala' yang ini tandas. Tapi hammam, yang dimaksudkan dengan hammam di sini kita kena tulis ini. Yang dimaksudkan dengan hammam adalah tempat mandi. Hammam dalam kitab fikih biasanya maksudnya adalah tempat mandi, bukan tandas. Kita kalau pergi Turki ataupun negeri di Syria misalan, kalau kita lihat zaman dahulu apa mereka ada, sampai hari ini mereka preserve tempat tu. Dia panggil tempat itu hammam. Hammam, ini dia tulis hammam. Kita masuk dalam, dia bukan tandas, yang ni dia tempat mandi. Dia tempat mandi. Dan yang famous sekarang ada Turkish bath. Turkish bath yang ni orang masuk, lepas itu mereka ada apa macam massage. Lepas itu mereka dengan pakai sabun sekali lah. Dengan pakai sabun mereka urut badan dan mereka bersihkan badan dan mereka rendam dalam air. Ini semua ini dekat hammam. Jadi dalam hammam tidak ada masalah. Tidak makruh kita menjawab azan. Tidak makruh yang ni kita menjawab azan sebab yang ni dia bukan tandas. Dia bukan tandas. Dan maka tidak ada masalah. Waman badanuhu ma ada famihi najis. Dan begitu juga orang yang badannya ada najis. Disunatkan dia menjawab azan. Walaupun badannya ada najis. Melainkan kalau najis itu di mulutnya. Yakni mulutnya sedang ada najis, maka makruh dia menjawab azan. Apa sebabnya? Sebab dia berbual daripada mulut yang ada najis. Sebab ini zikrullah. Disebabkan mulutnya ada najis, maka makruh yang ini dia mendatangkan zikir. Jadi dia nak kena buat apa? Dia kena bersihkan mulutnya dahulu, baru disunatkan dia menjawab azan. Tetapi kalau sekiranya najis itu selain mulut, seperti mana penulis mengatakan, ma'ada famihi, selain daripada mulutnya, misalnya dia ada tai misalnya dekat kaki dia, ataupun dekat belakang badannya, maka tidak ada masalah, dia boleh menjawab azan. Wa in wajada ma yatataharu bihi. Kalau sekiranya yakni dia mendapatkan yakni sesuatu yang mana dia dapat membersihkan yakni dirinya dengannya, maka disunatkan yakni baginya untuk yakni dia menjawab azan yakni tadi. Aywa. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah. Selepas itu dia mengatakan illa fi hay'alat fayuhawqil. Ini seperti mana kita mengatakan kecuali bagi hay'alat. Hay'alat yang dimaksudkan di sini adalah hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah. Jadi kalau datangnya hayya 'alah, kita melakukan hawqalah. Hawqalah maksudnya la haula wala quwata illa billah. Jadi selain daripada hayya 'alah, kita mendatangkan dengan lafaz yang sama. Ini yang penulis ini mengatakan. Sebelum itu kita baca terjemahan tadi. Dia mengatakan lain halnya orang yang sedang berada dalam kullah. Ya. Dalam kullah. Ini dia terjemahkan hammam ini seperti kullah. Yang lebih baik dalam bahasa kita, hammam adalah tempat mandi. Hammam adalah tempat yang ni mandi. Orang yang badannya selain mulut terkena najis sekalipun terdapat sarana bersucinya, yakni sesuatu yang dapat dia bersuci dengannya. Mereka kedua-duanya tidak makruh yang ini menjawab azan dan iqamah. Yang ini pertama sekali adalah orang yang badannya najis, tidak makruh. Ataupun orang yang mana mulut dia najis tapi dia dapat membasuhnya, maka dia juga tidak makruh. Tapi kalau mulut dia najis dan dia tidak dapat sesuatu membasuhnya, maka makruh baginya menjawab azan. Jadi ini benda yang kita nak kena tulis yang ini di sana supaya kita faham ya apa yang dimasukkan oleh penulis. Menirukan seperti kalimah azan selain daripada hayya 'ala. Hayya 'ala seperti mana saya mengatakan yang dimaksudkan adalah hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah, sebab kita menjawab la haula wala quwata illa billah. Ay yaqul fiha la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Maka ini adalah yang sempurna. Untuk ini bagi orang yang menjawabnya supaya membaca la hawqala, iaitu mengatakan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya
kecuali ia datang yakni daripada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu penulis ini dia terangkan apa maksud la haula wala quwata illa billah. Jadi kita lihat di sini. Penulis ini mengatakan di sini la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, ai la tahawula an ma'siyatillahi illa bihi. La tahawula an ma'siyatillahi illa bihi. Ini adalah bahas dalam ilmu akidah ya jemaah. Bahas dalam ilmu akidah. Jadi kita nak kena bersedia sekejap. Ini yang soalan banyak orang tanya. Kita lihat ini apa maksudnya sekarang. Boleh insya-Allah. Jadi kita jangan baca terjemahan dulu. Maksudnya di sini penulis ini mengatakan perkataan la haula wala quwata illa billah. Taib, apa maksud perkataan haul? Dia mengatakan perkataan haul daripada tahawul. Perkataan haul, tahawul ini maksudnya memindahkan ataupun menukarkan. Maksudnya qada dan qadar Allah tidak dapat berganjak. Yakni maksudnya Allah Subhanahu wa taala kalau dia menentukan suatu perkara akan berlaku, ia akan berlaku. Yakni ia tidak dapat dipindahkan. Yakni maksudnya apa kita mengatakan Allah yakni takdirkan sesuatu itu berlaku tapi ia tidak berlaku. Ini mustahil. Yakni maksudnya segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada perkara yang dapat mengubahnya. Ini kita mengatakan la haula. La haula. Yakni dia tidak dapat yakni berganjak. Dia tidak dapat ini berganjak. Dan dia mengatakan la tahawula an ma'siyatillahi illa bihi. Dan seseorang itu walaupun dalam melakukan maksiat, sesuatu yakni yang ditakdirkan oleh Allah, yang dalam qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, pasti dan pasti dia akan melakukannya. Dan dia melakukannya yakni dengan yakni kehendak Allah Subhanahu wa taala dan kuasanya. Sebab manusia pada hakikatnya tidak ada kuasa untuk melakukan apa sekalipun kecuali ia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dalam melakukan maksiat. Yakni manusia ini dia tidak ada kemampuan yakni untuk melakukan walaupun maksiat. Bagaimana manusia dapat melakukan maksiat? Maka manusia melakukan maksiat dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah. Sebab kita dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita mengatakan perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala, sama ada yang baik ataupun yang sebaliknya. Tetapi bukan maksudnya kita dipaksa, yakni maksudnya kita diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengetahui pilihan yang kita melakukan dan dia menciptakan perbuatan. Satu orang ini misalnya nak minum arak misalnya. Dia nak minum arak. Allah Subhanahu wa taala menciptakan perbuatan minum arak, maka dia minum arak. Maka perbuatan meminum arak ciptaan Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah Subhanahu wa taala mengazabnya atas meminum arak atas niatnya. Atas pilihan dia untuk minum arak dan Allah lebih mengetahui apa yang kita telah memilih sebelum dia menciptakan kita. Jadi sebelum dia menciptakan kita, dia sudah mengetahui pilihan kita. Dan dia menciptakan perbuatan berdasarkan dengan pilihan yang kita telah melakukan. Dan hari kiamat dia akan menghisap kita berdasarkan dengan pilihan yang kita melakukan. Begitu juga dengan orang yang tak beriman misalnya. Allah Subhanahu wa taala dia mengetahui bahawasanya Abu Jahal tidak akan beriman. Abu Jahal ini tidak akan beriman, maka Allah menciptakan kekufuran dalam Abu Jahal. Maka dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah maksudnya Abu Jahal dipaksa tidak beriman? Tidak. Yani Abu Jahal diberikan pilihan. Dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, cuma Allah mengetahui dia tidak akan beriman yakni kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini semua yakni berlaku dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala, dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Penulis ini membahaskan masalah ini. Dia mengatakan la tahawula an ma'siyatillahi illa bihi. Yakni segala-galanya walaupun dalam melakukan maksiat ini ia berlaku dengan Allah. Yani maksudnya billah. Dengan yakni kuasa Allah Subhanahu wa taala, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wala quwwata ala ta'atihi illa bima'unatihi. Begitu juga dengan melakukan ketaatan kepada Allah, manusia tidak dapat melaksanakan ketaatan kecuali yakni dengan taufik dan kekuatan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Salat kita dan perbuatan kita ciptaan Allah Subhanahu wa taala, perkara yang sama. Maka dia tidak ada perbezaan ini di antara perbuatan yang melakukan ketaatan dan melakukan maksiat. Maksud tidak ada perbezaan adalah kedua-duanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Semua ini perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ilmu akidah ini adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita mengatakan manusia ada pilihan
dalam masa yang sama kita mengatakan manusia tidak menciptakan perbuatannya. Berbeza dengan kaum Mu'tazilah. Sebab kaum Mu'tazilah mereka mengatakan manusia mampu untuk menciptakan perbuatannya. Maka di sini perbezaan yang Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan kaum yang Mu'tazilah dengan Jabriyah. Jabriyah mengatakan manusia tidak ada pilihan. Manusia yakni seperti robot. Yakni Allah menciptakan dan dia tidak ada pilihan. Ini juga salah. Yakni Ahlus Sunnah wal Jamaah yakni di antara kedua mazhab yang batil. Yakni di antara mazhab ini Mu'tazilah yang mengatakan manusia menciptakan perbuatannya, dan di antara mazhab Jabriyah ataupun Qadariyah yang mengatakan manusia tidak ada apa kita mengatakan Jabriyah Qadariyah lebih kepada Mu'tazilah. Jabriyah yang mengatakan manusia tidak ada pilihan, yakni kesemua perbuatan yang adalah ciptaan yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini bercanggah dengan Al-Quranul Karim. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kami menguji kamu siapa di antara kamu ada amalan yang terbaik. Bagaimana Allah menguji kita dan dalam masa yang sama kita tak ada pilihan. Ini adalah mustahil. Begitu juga kaum Mu'tazilah mengatakan manusia menciptakan perbuatan dirinya sendiri. Ini juga bercanggah dengan ayat dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala mengatakan khalaqakum wama ta'malun. Allah menciptakan kamu dan perbuatan kamu. Jadi Ahlus Sunnah ini wal Jamaah seperti mana kita mengatakan dalam masalah apa kita mengatakan dalam bab ini akidah, ini adalah pegangan kita. Wabillahi taufiq. Jadi dengan ini nampaknya masa pun dah sampai ya jemaah. Kita habiskan lagi sikit. Ini penulis ini mengatakan wa yusaddiq, yakni dia mengatakan sadaqta wa barikta marratain. Ini adalah berkenaan ini dengan qad qamatis salah. Qad qamatis salah. Afwan. Itu aqamah Allah wa adamaha. Ini taswib ya. Apabila muadzin mengatakan as-salatu khairun minan naum. Taswib. As-salatu khairun minan naum. Kita mengatakan sadaqta wa barikta ataupun wa barakta. Kita mengatakannya dua kali. Ai sirta za barin. Yakni kamu telah menjadi seorang yang baik. Ini zabar. Bar ini maksudnya orang ini yang baik. Iaitu mempunyai kebaikan yang banyak. Khairin kathir. Insawaba apabila dia melakukan taswib. Yakni taswib dalam salat subuh. As-salatu khairun minan naum. Jadi sebelum kita berhenti, kita baca terjemahannya sekejap. Supaya kita lihat. Dia mengatakan di atas menirukan seperti kalimah azan selain pada hayy ala. Untuk ini bagi orang yang menjawabnya supaya membaca hauqalah, iaitu mengatakan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, yang artinya tidak dapat engkau mengingkiri maksiat selain atas taufik Allah dan tidak kuat menjalani taat kepada Allah selain atas pertolongannya. Yakni kita tidak mengatakan taufik ya, yakni orang melakukan maksiat, yakni maksudnya dia tidak dapat melakukan maksiat kecuali perbuatan tersebut adalah berlaku dengan keizinan daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada kuasa Allah Subhanahu wa taala ya. Taufik ini biasanya perkataan taufik atas melakukan ketaatan. Dan tidak ada kekuatan kecuali dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah serta dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kita mengatakan. Dan supaya bertasdiq, ini tasdiq dengan dia mengatakan sadaqta wa barakta ataupun wa barakta. Engkau benar dan banyak memangku kebagusannya. Ini banyak engkau mempunyai banyak kebaikan. Di waktu ini azan subuh, iaitu berwaktu muazzin melakukan taswib. Jadi dengan ini alhamdulillah yang ini kita telah sampai ini kepada penghujung. Dan hari ini nampaknya tidak ada soalan. Oh, ada satu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kalau dengar orang azan hafwi dan kita mula jawab dari awal dan cuba catch up ini hingga ke kalimat yang sedang dilaungkan muazzin, adakah cara ini betul juga? Boleh kita melakukannya, tetapi yang lebih afdal adalah kita ikut yang ini kepada di mana yang ini muazzin yang ini sedang yang ini berada. Di mana muazzin yang sedang berada. Yang ini kalau sekiranya muazzin berada di tengah, kita menjawab yang ini muazzin. Dan setelah yang ini muazzin yang ini habis, maka kita mendatangkan yang ini daripada awal. Tapi kalau sekiranya muazzin yang ini misalan dia azan dengan lambat ini misalan, dan kita ada masa untuk kita nak menjawabnya daripada awal, maka kita boleh melakukannya, tidak ada masalah yang ini di dalamnya. Tapi kalau muazzin dia melaungkan azan dengan cepat ini misalan, dan kita tahu kalau kita ulang daripada awal,
kita tak dapat catch up dengan muadzin. Dalam keadaan seperti ini lebih afdal kita dengan muadzin. Yakni kita menjawab ini muadzin daripada habis baru kita mula daripada awal. ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بالصالحات عملا وأجرنا الله الكريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته